Nembag nga grabe tayo manan kagayan kan kakabsat. Ket kada ito nga gundaway, dakelaunay iti ragsak ko nga sanlang nga mangidanon kada kayo kabsat iti sauna ko Diyos. Gabikit di mangidanon iti naimbag adamag. Agsipod ta ti Diyos nga nangayab kada tayo, ti Diyos nga pagserserbiyan tayo. Diyos kasi bibiyag. Diyos nga mangsumbat kadagiti karkararag tayo pagsa. Sakbay ti amin ket agkararag tayo. Nindaklan nga Diyos sa mami nga dapat sa dilan. Kada ito nga oras ti tingay tilawas o Diyos. Umay kami iti sangwanan iti trono nga napnuan iti parabo. Napnuan iti ayat, napnuan iti bendisyon. Magyaman kami Ama, sipot at dimanon kami kada ito'y oras iti panagkakadwami nga tapno adalan ni dagiti napatag na sao. Muna ti amin o Diyos sa giyaman kami, agsipot ta simong batang dagiti karkaran. Yaman kami Ama, kinanag na kami. Nagda ka nga mangipangag ken mangsumpat kadagiti araraw. Dawatin mi nga iti Diyos na daytoy nga dalan mi nga panaginadal itata. Kasapulan mi manan iti bendisyon iti sirib nga nagapu ita trono babaen iti Santo Espiritu. Ipalawag na kumakada kami Diyos ing kamadagan. Daytoy ti dawatin mi nga napnon ti panagyaman. Kinabi na po ni Jesus. Amen. Hindi ko nakitatay kapsat ket daytoy nga gundaway ket gundaway nga panagyaman. Wenta idi Biyernes idi panagadal tayo iti review iti Sabbath school lesson. Di mawat kakabsat iti prayer requests nga ikararagan tayo ni Mr. Adriano Biernes ken ni Madam Mirna nga asawa na. Ta naipanda kakabsat ijay Santiago, ti hospital ijay. Ket namuan nga nagpositive da kakabsat iti COVID-19. Ket dinawat ko nga kadaydi nga rabii dagiti nga gundaway ti Friday night nga ikararagan tayo. May isang simungbat babae ni team post na kakabsat iti Facebook ni Elder Ray nga Biscaro iti elder iti Pasay Adventist Church. Nga itimbaga na kun pastor ikarkararagan mi ditoy church Pasay Adventist Church. Dagiti yung agasawa. Dayti ket kung ipadamag kakabsat ni Apo Diyos ket man nakabalin amin. Ket idila ang kalman, that was Tuesday, early in the morning, ni Sister Gemma Concepcion nga may isang opisyal ijay Aritaw Seventh-day Adventist Church where digitoy nga agasawa kapsat ni Elder ken ni Madam Biernes ket membro da dijay. Inpadamag na kanya kabsat nga nagayab da iti balasang da Elder Biernes ni Melody ket inbaga na nga ni Elder Biernes ken ni Madam Verna are now fast in their recovery. Katagyaman na kakabsat no da kayo ket nakipartisipar kayo iti seasons of prayer. Adu digiti ket tayo nga ikararagan. Uray pa digiti trabahador tayo iti hospital tayo di Santiago. Ket since they are in the front lines, uray pa digiti trabahador tayo kakabsat nga dati sabaling hospital, either in our hospitals or in government or private hospitals. Let us pray for them. They are in the front line. Katagyaman tayo kakabsat no kasgay teraramitin tayo. Apan tayo kada ito leksyon tayo kakabsat.
inikak iti paulo na, growing in grace, God identified His own. Iti inadal tayo, iti naglabas, inted ni Apo Diyos, dayjay pagilasinan, dayjay tandana, dayjay markana. Ket nabuklen tayo kakabsat, digiti nadadal tayo, datayo ket naisalakan tayo babaen iti parabor. Ngem gapun ta naisalakan tayon kakabsat, babaen iti parabor. Masapul met nga dumakkel tayo. We must grow in grace. Tano agbibiyag tayo babaen iti parabor kakabsat. Dagiti panangkita tayo iti anyaman adumteng iti panagbiag tayo. Addan iti panagbalbaliw na. Mabalin tayon nga sungbatan, sino ka? Saanen nga dayjay normal kakabsat? No, sisinnaludsod tayo, kumusta ka ngay kabsat? Kumusta ka ngay pastor? Normally, dayjay sa ludsod tayo, sulat di kabsat, sulat di pastor. Ngem saanen kakabsat, taagsipod ta, idin nga inawat tayon dayjay parabor. Idin nga dumadakkel tayon babaen iti parabor. We are growing and being developed into the likeness of Jesus. Puno launay kakabsat dayjay imbaganan ni Pablo. Iti Efeso 2:10 kunana, for we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Ketno basahin tayo kabsat ijay Efeso 2 nga isu iti nang tungpalan na dahil 2 verse 10 iti Ephesians. Ipakita ng kakabsat dahil nagdumaan ni Pablo ti bagbagana di kapadasan na nagdumaan ni Pablo sakbay nga naawat na dahil parabor before he met Christ. Ket inya tinagbalinan na idin nga inawat na dahil parabor when he met Christ. Kunana ni Pablo kakabsat nga idi nga awan pay kenkwana dayjay parabor. Isu na ket natay iti basol. He was dead in trespasses and in sin. Kunana kakabsat nga inaramid na digiti amin abanbanag nga kaslala nga agay ayos akarayan sumursurot latta kakabsat. Paul was just swimming with the tide of worldly lusts. Ngaman yan iti kunana idin kunana nga nawat kun dayjay nga parabor. Idin nga inawat kun ni Apo Jesus kunana by God's grace. Kunana ni Pablo inaramid na asibibiyag ket nakita maten dayjay kinapintas na I saw the beauty of God's law. Ket imay kenkwanan kapsat dayjay bagana saanen adadagsen iti agtungpal iti bilin no di ket din gapu iti ayat addan dayjay ragsak nga agtungpal iti bilin iti Dios. Apan tayo kapsat? Growing in grace, God identified His own. Ijay Revelation 14 verse 12, ni Apo Diyos inbagana kakabsat, idi inusar na ni John the Revelator. Here is the patience of the saints. Here are those who keep the commandments of God and the faith of Jesus. God identifies His own. Idinbaga na ni Apo Diyos daytoy kakabsat a bersikulo, Revelation 14 verse 12, inpakita ni Apo Diyos iti dua a distinct a kababalin dagijay nga imawat iti parabor. Now, from sinner, kita nyo dayjay bagana ni Pablo kapsat, from sinner, idi awan pay dayjay parabor, to a saint, idin nga dan kenkwanan dayjay parabor.
The same person nagbalinan ang nagduma iti panagbiag da kabsat. Gapu kadayjay aparabo. It is because of grace nga isu iti pannakabalbaliw dayjay nga status iti maysa nga tao from a sinner to a saint. Kunana ni Apo Dios, daytoy iti santo nga anak ko. Sana inkabil kakabsat iti duwa nga kababalin iti santo a saint. Kunana salimutmutan na dagiti bilbilin iti Dios ken ti pamati ken Jesus. Arig na kakabsat adda iti iganam nga coin may nga kwarta. Dayjay coin adda iti duwa arupa na kara ken krus. Ket daytoy iti mangbukel iti maysa a coin kara krus. Ito'y met Revelation 14 verse 12, daytoy met kakabsat iti mangbukel iti maysa nga anak ni Apo Dios. God identifies His own. Umuna, agtungpal kadagiti bilbilin na. Mikadwa, dagitoy nga anak ni Apo Dios adda kenkuada dayjay pamati ni Jesus. The faith of Christ is in this nga tattao kabsat nga in-identify ni Apo Dios what is His own. Isungat ti saludsudin tay itata. Anya daytoy nga bilin. Tay tinaglabas kabsat iti inadal tayo at dadayjay duwa nga bilin. Dayjay kunana ni Apo Jesus, tinungpal ko iti bilin ti Ama, inadal tayo nga dayjay bilin ti Ama ket isudya ten commandments. Sana yung bagamay, tungpalin iyo dagiti bilbilin ko, ket nabasa tayo nga ti bilbilin ni Apo Jesus, ayatem iti Dios, iti amin a puson, iti amin a pigsam, iti amin a kararuam. Ket ayatem iti padam a tao, akas iti bagim. Love your neighbor as yourself. Kadigiti daduman nga mangisursuro kakabsat, idin nga intended ni Apo Jesus, daytoy baro abilin. The 10 Commandments becomes obsolete. Dayjay ti suro da. Ulitek, ti isuro da. Ti isuro digitoy kakabsat. And I will call them now, they are teaching a false doctrine. Ti isuro da kakabsat, nga agsipot ta kunanan na po Jesus, I give you a new commandment, dayjay yung sangapulo nga bilin, awanay. Anya iti kunana ni Apo Dios kabsat, adalin ta iti Biblia. Iti Biblia kunana iti Revelation 11 verse 19. Inpakita kakabsat ni Apo Dios ken ni Juan iti maysa nga sirmata. Anya daytoy kakabsat nga vision nga inpakita ni Apo Dios ken ni John iding adday iti islands of Patmos. Basahin tayo kabsat. Then the temple of the Lord was opened in heaven, and the ark of His covenant was seen in the temple. Anyan nga ragsak kakabsat ni Juan. Tapay, inpakita ni Apo Dios nga ijay langit in the kingdom of God in heaven. At the jay kakabsat dayjay templo. And in the midst of God's temple, nakita, inpakita ni Apo Dios ken ni Juan the ark of the covenant. Dayjay lakasa titulag. Apay nga importante daytoy kakabsat. Amun tayo nga di lakasa titulag ket isu iti maysa kadagiti kakaimportantyan nga muebles iti uneg kakabsat iti sanctuary on the earthly sanctuary.
Daytoy the Ark of the Covenant, lakasa iti tulag, na idumduma kakabsat iti ayan na. Iti ayan na, adda ijay holy of the holiest, or the holiest of the holy, the most holy place. Dagiti daduma kakabsat, the 7 candlesticks, the table of shewbread, the altar of incense, adda the most holy place. Apay, nga daytoy Ark of the Covenant, daytoy lakas iti tulag, ket inkabil kakabsat ni Apo Dios ijay holiest place in the sanctuary. Basahin tayo ti panangilawlawag kakabsat ni Pablo. Iti Hebrews chapter 9 verses 3 and 4. Kuna ni Pablo kakabsat. And behind the second veil, the part of the tabernacle which is called the holiest of all, which sets the golden altar of incense and the ark of the covenant, overlaid to all with gold, in which were the golden pot that had manna, Aaron's rod that budded, and the tablets of the covenants. In pabuyan ni Pablo kakabsat, again, no digiti manursuro ket usarenda ni Pablo as their source nga ibagada nga awanen ti sangapulo nga bilin ket awanen ti aldaw a panaginana. They must read Hebrews chapter 9 verses 3 and 4. Taapay addadtoy kakabsat dayjay lakas sa ititulag, addadtoy anakita ni Juan daytoy alakas sa titulag nga adda ijay templo ijay langit. Ket anya itinbaga kakabsat metlaeng ni Pablo, may panggep kadaytoy lakas sa ititulag, ijay abay na adda jay kakabsat dayjay nabalitukan golden pot malukong nga isu iti ayan iti mana. Dayjay mana kakabsat, literally the meaning of mana is, I don't know. Nya day takinam mo kung nadagi Israel ko. Tatada pa mo lang ng antigas jay. Diya ka mana. That's the meaning of mana. I don't know. But mana is the food from heaven nga inted ni Apo Diyos. Tapno manayong kakabsat dayjay panagtalekdaken ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos inbagana ken ni Moses, mangaramid ka iti maysa nga malukong, pa. Actually, karamba kung natay lagawin niya. Balitok, kargaam iti mana. Ikabil mo, jay abay, iti lakasa iti tulag. Now, what is in the mana? Laglagipin nyo kakabsat, the principle of the mana is, it is a test of obedience. Saan laeng nga inted ni Apo Diyos jay mana, tapno busugin na dagitoy nga anak na ang adajilitang, it is a test of obedience. Tatinbilin ni Apo Diyos kakabsat, mangala kayo iti rasyon nyo amana, nga agpaay iti agmalem akanin nyo. No kumanda iti maysa nga pamilya kakabsat. Kitday nga pamilya, limada. Ti ama, ti ina, talungan na. Amuda day rukod iti kaninda, iti pamigat, pangaldaw, ken pangalem. Iti kunana ni Apo Diyos, alain nyo, iti kaninyo kadayta nga may sangal daw. So apanda kakabsat nga agala iti mana. Iti bilin ni Apo Diyos saan nyo nga subsubraan. Tadayjay sobra na nga hanyon tumakan, maiges, mabangles, hanyon tun, amabalin akan. Sana kuna ni Apo Diyos, iti aldaw amay kanam. Aldaw apan nagsagsagana nga umayen iti aldaw apan naginana. Dayjay rasyon nyo iti maysa nga aldaw para kada iti 5.
nga tattao iti maysa nga pamilya, doblen nyo ta into no bigat aldaw apan naginana awan to iti ited ko amana. It is a test of obedience. At da kakabsat di kitay napan nangalan day iti sobra ngem day kasapulan da tanagimas nga rod. It is the food of the angels. Idi kita undan day sobra nga inalada para kaday aldaw. As God said it, it happened. Naigas, nabanglos, ibubulan. Dagitoy nga tattao, it is again a test of obedience. Umayan ti aldaw, apan nagsagsagana. Kakunada, nung nabanglos, idi umunang aldaw, nabanglos, idi may kaduang aldaw, nabanglos, idi may katlong aldaw, dagiti inalatay asubra, din tuki din ang mabanglos, no mga latayo iti sobra itatanga para into nubigat, aldaw apan naginana. But the Lord said, take 2 portions nga agpaay kanyayo, iti aldaw ang panagsagsagana, ta iti aldaw apan naginana, awanto iti mana. Dagitjay ang nagtungpal. They have food on their table on the Sabbath day. Dagitjay asaan ang nagtungpal. Awan iti mana akinanda iti aldaw apan nagsagsagana. That is the importance of that golden pot with mana ijay abay iti lakasa iti tulak. Anyamit kakabsat, dayjay asarukod ni Aaron nga anya nga nagsabong. Again, it is a sign that God can do miracles. Ni Apo Diyos, kabailan na nga aramiden iti anyaman adatla. Miracles. May nga sarukod anagango, pagamuhan langin ket umayen kakabsat, rumwaren iti nagpipintas asabong. And mind you, the flowers never faded. Isung inkabil kakabsat ni Apo Diyos ko na ikabil mo itaabay mo laeng tilakasa titulag, day ta asarukod nga nagango nga itatan ket adda ti sabong na ta ti Dios nga isu iti nangayab kada kayo manipod iti Ehipto nga ipan kayo iti Kanaan. Ti Dios aramidin na iti datdatlag nga agpay kadato. Kakabsat ko, even our salvation is a miracle from God. Makita tayo kumaday sa rukod ni Aaron nga nagsabong. Ngam nang runa kabsat, day di tapi titulag. Apay day ito tapi titulag kabsat. Tano alain tayo ti background na, day ito'y sanctuary ijay litang kakabsat. Basahin tayo ipalabas iti Exodus 25. Dadaytoy iti bilin ni Apo Diyos kini Moses. Iti verse 8 ko na, and let them make me a sanctuary that I may dwell among them. Ket idin kakabsat nga naibagana, iti verses 21 and 22, inbaganan nga, kastoy iti panangaramid mo, kadaytoy lakasa iti tulag, masapul nga aramidam nga puro nga balitok, at dayti duwang anghel, ag sinangod da kakabsat. Here is the lakasa, iti tulag, at dati duwang anghel kakabsat. And they call, they rabaw na, the mercy seat. The mercy seat. Kanya, ito'y iti ayan kakabsat, dahi kinaasi niya. Sa inbagana kakabsat, nga ijay uneg dayta nga lakas sa iti tulag. Ited kuntuken ka dagiti bilbiling nga agpaay iti anak iti Diyos kunana nga ikabil na iti uneg iti lakas sa iti tulag. So the very important thing here is manipod iti letang
inaramid ni Moses, dayjay bilin ni Apo Diyos. Kini Pablo, ijay Hebreo, Kapitulo 9, kakabsat, nakita na, dayjay kinaimportanti na jalakasit itulag. Nang nangrunan kini Juan, nga dayjay Patmos kakabsat. Now, I would like to tell you here, Revelation is the last book of the Bible. If ever someone will say awanan itinintag the writings of John in Revelation 11 verse 9, overwhelmingly ibagana, dahil ibagbagang anmosto. Iti panang interpretar kakabsat iti an may saman a kinapudno, we call it biblical interpretation. Saan nga sao ni Pablo, saan nga sao ni Marcos, saan nga sao ni Matthew, haan. No di kadi iti si bubukal a Biblia kakabsat. Si bubukal a Biblia iti mangsumbat. Akas na di ko na, Revelation, the Apokalipsis, isutin na udi, na libro iti Biblia. Ket ijay maudi a libro iti Biblia, inbaga ni Apo Diyos. Adda jalakasa iti tulag iti templo jalani. Ket adda iti uneg iti lakasa ti tulag nga inbaga ni Apo Diyos ken ni Moses. Nga inpakita ni Apo Diyos ken ni Pablo. Anya ti adda iti uneg ti lakasa ti tulag. Iti adda iti kakabsat. Di isuda dayjay sangapulo abilin iti Diyos. The 10 commandments of God are in the ark. Anyang rod iti makita tayo kabsat. It is very clear. The commandments of God, the 2 pillars of stone nga inted na kini Moses iti bantay iti sanay. Nga inpakabil na kini Moses iti lakasa iti tulag. Exists and will exist forever iti langit. Anya kakabsat, digitay nga kababalin digiti anak ni Apo Diyos. Umuna, tungpalin da digiti bilbilin, taapay, adda digiti bilin. Mikadwa, adda kanyada digiti pamati ni Jesus. Revelation 14 verse 12. Anya daytoy apamati ni Jesus. Daytoy apamati ni Jesus kabsat, isu iti parabor ni Apo Jesus nga nangaramid nga iti pannakaisalakan iti tao nagbalin a posible. I'll say it again. This faith of Jesus is the grace of Jesus that made salvation possible for men. Taapay, ni Apo Jesus is the author and the finisher of our faith. No makita tayo nga rudin kakabsat, nga dadtoy digiti anak ni Apo Diyos, nga inayaban na saints, santos, nakita ng kabsat, nga babaen kadayjay aparabor, the faith of Jesus. Babaen kadayjay aparabor. God has empowered them to obey the commandments of God. Tatikunana ni Apo Jesus. Tinungpal ko iti bilin ti Ama. And by His grace, dayjay apanang tungpal na dayjay bilin ti Ama. Itid namet kadatayo aparabor, we can keep the commandments of God. Anya digiti kababalin kakabsat. Wino anya digiti bendisyon. Nga makita tayo kadigijay nga inayaban ni Apo Diyos nga nagbalin nga isuti ko pa na. Di adadalin tayo sa Revelation 14.
Iti maysa nga bendisyon kakabsat ang nakita iti Revelation 14 is in verse 5. They are without fault. Iti kunana kabsat, and their mouths was found no guile, for they are without fault before the throne of God. Repintas. Saan nga iti panangkita ken ka? Saan nga iti panangkitam kanyak? Saan nga iti panangkita iti pada matao ken kakabsat ko? What is important is iti panangkita ni Apo Diyos kanyam ken kanyak. Agsipud ta inawat tayon dahi panangisalakan ni Apo Diyos kada tayo babaen iti parabor. God has clothed us with the righteousness of Christ. Denggan nyo kapsat. For they are without fault before the throne of God. Dahil man nagbasol, inarami din ni Apo Diyos nga awanen iti basol na uray pa'y no tumakder iti sangwanan iti trono iti Diyos. Awan iti tulaw na. Isu nga mabalinnan nga ayaban in verse 12, Revelation 14 verse 12, saints, daytoy iti kinaanos dagiti sa santo, here are the patience of the saints. Taapay, awan iti tulaw da, awan iti ulbod, iti God be praised. Kada tayo agyaman tayo, taapay, kinawusan na tayo ni Apo Diyos babaen, iti kinalinteg ti Diyan. I like the scene of the judgment. At iti nakapangkay ti kurtin kakabsat. I have chances to go to court. Haan nga siya tinangidarom, saan mat nga siya itinaidarom. I was substituting for the plaintiff. Into no simbrek de judge, kunanan to the clerk of court, ladies and gentlemen, shall we rise to give honor to the judge. Nuti mother de judge, nakatader kami mamin di ulit ti korte. Kunanan the judge, the court is in session. Go. Ayabandan kakabsat dahil case from case number 1 gana di malpas dahil na ilatad niya case for that day. No inayabandan dahil case kas pangarigan ko makit dahil generic name Juan de la Cruz. Di ko na naga the people of the Philippines versus Juan de la Cruz. Kitain ni Juan de la Cruz at da iti abogado na kakabsat. We need a lawyer. And I am very happy. Itiragsak ko kapsa. Dayjay nga abogado tayo. Our mediator is the champion. Saan nga maabak? Saan anaabak? Inabak nan kakabsat dayjay mang pagpabasol kada tayo. Nga niisuna ni Satanas. When ni Satanas na datilistaan na. He knows when he tempted me. He knows when I yielded to temptation, and that is sin. Iti pan nakasulisog kakabsat saan nga basol. Iti laeng panagbasol ket intunno maabak tay kadayjay pan nakasulisog, that is sin. Ket iliawat nanton dagitoy dagijay panang sulisog ko kadaytoy na tao. Dagitoy dagiti basbasol na. Ammo ni Satanas kabsat dagiti sa una ni Apo Diyos, and the wages of sin is death. Ket iti dawdawaten ni Satanas dagiti judge. Isuna ti Ama. Ited na jay dusa iti patay kadayjay nga idardarom ni Satanas. This is the sin of the judgment. Tumader tumaten di ay abogado. Tumader tumaten di abogado. Ket kuna na, Father,
remember my blood. Pudno, nananton, malabaga na kanisata, pudno, nagbasog ta. Pudno nga daw dawatem iti patay, gapu ta nagbasog. Kunanan ton da di abogado tayo kapsa. I paid the price. Nataya kon iti lugar da. Di darak na ibukbuk nga agpaay kadakwada. Father, remember my blood. Isu nga iti bagana kapsa. Dagitoy nga anak iti Diyos. Masarakan nga awan iti tulaw da. Awan iti ulbut kadakwada. God be praised. Ni Apo Jesus iti madaydayaw kapsa. Iti makita nga mikadwa kababalindag ito yung anak ni Apo Diyos kapsa. Sanda akinayat nga awaten dayjay marka ti animal. Ito'y verses 9 to 11 iti Revelation 14. Inbaga ni John kapsat. Then a third angel followed, saying with a loud voice, if anyone worship the beast and his image, and receives his mark on his forehead or on his hand, he himself shall also drink of the wrath of God, which is poured out full of strength into the cup of his indignation. And he shall be tormented with fire and brimstone in the presence of the holy angels, in the presence of the Lamb. And the smoke of their torment ascends forever and ever, and they have no rest day and night, who worship the beast and his image, and whosoever receives the mark of his name. Adan tugab sa tigundaway nga adaling tay iti naununag no anya ti marka daytoy animal ken day jaladawan. But the most important thing here is dagiti nga anak ni Apo Dios. Amuda iti tinakdiranda. Amuda dagiti pamatida. Tapay dagiti pamati ni Jesus adda ken Pata. Tinungpal da ti bilbilin ni Apo Dios ket saan da kakabsat nga nagdaydayaw kadayjay ladawan iti animal wenno dayjay animal. Kuna nakakabsat ni Jeremias ijada na tulad. Jeremiah said it in Ecclesiastes chapter 12 verses 13 and 14. Let us see the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. For God will bring every work into judgment, including every secret thing, whether it be good or whether it be evil. Anyi ti kunanan ni Apo Diyos kapsa. Daytoy iti pagbanagan iti amin na panggat. Iti amin anang ngagan. Agbuteng ka iti Diyos kat salimot-mutam dagiti bilbilin na. Tadaytoy isu iti dagok iti rebeng iti tao. Dagiti anak ni Apo Diyos. Daytoy ti inaramid da kakabsat. Amuda no anya iti dinaydayaw. Isuna ni Apo Diyos. Amuda no anya iti tinungtong palda. Dayjay bilin ni Apo Diyos. Amuda no anya iti mangited kadakwada dayjay bilag na tumakder akumuntra kadayjay animal ken iti ladawan na ken digiti ulbod a panursuro. Tadda kanyada dayjay pamati ni Jesus. Kakabsat ko si kadayjay ken siya dayjay. Agyaman tayo ken ni Apo Dios. Tainikan na tayo dayjay aparabor. We are saved by grace. Ket gabaen dayjay parabor na.
agyaman tayo. We have decided nga niya agbuteng tayo ti Diyos. We have decided nga sa limut-mutan tayo dagiti bilbilin. Tammo tayo kapsat. Daytoy iti dagok iti pagrebengak iti pagrebengak. Ni Apo Diyos iti madaydayaw. Iti namnamak iti pammatik. Si kakabsat ko iti maysa kadagijay nga imbilang ni Apo Diyos nga anak. Dinawat ko man ang pinisye na si Riskabsat nga kantay tatang rabi. Kalpasan na agkararat. Before I looked for you, you found me.
Maminsan pa, O Diyos, umay kami nga agyaman ken ka. Agyaman kami launay. Sa laing nga dayto leksyon nga inadal mi Ama. No di kiti pudnong nga si kaday di Diyos nga mangipangag kaday kiti karkararat mi. Dinawat mi O Diyos nga iti man nakabaling nga imam ket sagidem digit anak mo. Ngay may kadakwada iti sakit. Nakita kadakwadang nagpositive daw Diyos kada iti COVID-19. Agyaman kami. Tani Elder Adriano Biernes kay ni Madam Mirna. Ket addadan ko kag O Diyos on their way for their recovery. Itultuloy mi nga dawatin Ama nga bendisyonan digiti man. Tultuloy mi mat nga dawatin nga bendisyonan digiti anak mo pa iti sa bahay mo. Malagip mi O Diyos ni Pastor Wally pa naglima. Dawatik nga daw bendisyonan ito trabahador. Inkabil mo akas mangipangulo iti trabaho ni South Central Luzon Conference. Nalawat ti teritoryo adu iti pabaklay mo kinuana. Pangaasim mo Diyos sa bidang ni Pastor. Bendisyonan ti pamilya. Bendisyonan di kiti katrabahuan mo Diyos iti South Central Luzon Conference. Bendisyonan di kiti doktor, di kiti nurses, di kiti trabahador Diyos. Iti hospital mo di Santiago City. Bendisyonan na kami ang aming Ama. Bendisyonan dagiti anak mi nagtrabaho akas frontliners Diyos. Iti panang salakmib mo kadakwada o Diyos ang balin ko nga may sa nga pakalaglagipan nga si kay ti Diyos aman nakabalin amin na mangprotekta kami kami. Agyaman kami Ama. Tada kami digiti inayabang anak. Tulungan na kami o Diyos nga mangtungpal kadagiti bilbilin mo. Tulungan na kami tababaen iti parabor iti anak mo Diyos. Mabalin kami na agbyag asi mamatalagkin. Agyaman kami launay Ama tadinindot mo dito nga kararami itinagan na po ng Jesus. Amen. Amen. Ni Apo Diyos kapsat ti madaydayaw. Agyaman na kada kayo, iti tiyan po nga nagkakadwatan. Gana no may ngalawas manan. Sa lakniban na tayo kumana po Diyos kapsa. Ang kikinararan tayo. Tayo tayo iti. Kaya't kong ipagpunta. Happy midweek. Bagarabi tayo.